قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Ngaruomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, urikubaliye ze thawabu zahe sura ikao ndo ramsomao ye Qul huwallah. Mwenyezi Mungu hambia Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hamwambia uka eka utsosoma Qul huwallah, nkado mengo miraru ngawe hama husome Qur'ani kamili. Eka utsosoma nde Qaf ya mwando ngonikiwa thawabu 10. Ye Lam ngonikiwa thawabu 10. Ritsitimize sura pia. Renga thawabu 10 zahe Qaf na thawabu 10 zahe Lam. Uzikalkwile hata nkado mentsihu 30. Izo thawabu nga, izo thawabu 30. Kalkwile thawabu 30 hata mezi shihu. Ikao Mwenyezi Mungu harambia uka ibada wefanya masihu yanu, ngiyo kaina hana ibada wefanya mezi shihu. E mezi shihu ya ibada iyo, iyo maha 73 ya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye maha 70 ya ibada iyo, haridjaaliya rifanye masihu za barindi. Ndo uka asubuhi, ngariswaliyo ya asubuhi, ngaone ze thawabu za ya asubuhi. Huswali ya dhuhuri, ngaone ze thawabu za ya dhuhuri. Huswali lanswiri, ngaone ze thawabu za ya lanswiri. Huswali magharibi, ngaone ze thawabu za ya magharibi. Huswali la isha, baada wesha bakile masihu. Hama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haono ukaya wo umri wahatru wo ukoshiliza maha 70. Ye umri ya waswili maha 80 yo bahati. Hama haka handza ze swala 50 yazinika Mtrume alayhi swalatu wassalam.